Yuk kita ke Stambul Jengki, Magiol atau Mami Deli di sana, pimpin dari Nyuk dadakan ya pimpinannya di situ, itu orangnya yang pirang-pirang. Ayo kita masih nuansa Betawi-Betawi tempo dulu. Buat Bos Anton juga di sana yang punya kawasan Cibenter. Iya Papi Okcuan yang punya kawasan Ranca Kebo. Ayo kita ke sini, kita rame-ramein. Konying Wang, ya Bos Kuncung, iya. Ayo Kobun Eng yang punya Stambul Jengki. Iya Bos Iking, selamat jalan. Ayo Kok Kiki, oh, punya kawasan Duku. Layang-layang kesangkut karang, layang-layang kesangkut karang Kok Kiki lagi disayang di bawah orang. Ya kalau papan rapat, saya rapatin PT Jun Eng, PT Jun Eng. Ya kalau sudah rapat di ruang-ruang, ya papan rapat, saya rapatin masuk kunci. Papan rapat saya rapatin, sudahlah rapat di ruang-ruang. Konying Wang, ya kalau belum dapat saya dapatin kode beri, kode beri. Ya kalau sudahlah dapat cut dibuang-buang. Ya belum dapat koberi, saya dapatin. Baru lagi kok. Belum dapat memang cut, kita dapetin. Sani. Iya kalau sudahlah dapat papi lunsui, Chandra bilang jangan dibuang-buang. Satu dua si kuda lari, tidaklah sama kuda yang belah. Satu dua si kuda lari, satu dua si kuda lari, tidaklah sama kuda yang belah. Beri. Belum, emak belum panas. Jangan dibelakukin dulu, no. Satu dua, gampang dicari sayang. Bape Luncing. Ah, iya orang mah goban, kalau Papi Luncing goban. Goban. Mulut dong goban. Tidaklah sama dia seorang. Mana kulon si mana wetan. Adalah kali asup lun si kocun ada jembatan. Bukan saya koberi digoda setan. Bukan saya yang digoda setan. Beres kunci yang kelihatan. Bukan saya kunci digoda setan. Aduh. Digoda si nona kocuneng yang kelihatan. Bukan saya kebere digoda setan. Bukan saya Neng Yuli digoda-godalah setan. Digoda si nona-nona yang keinget-ingetan. Gunung Sindur pasirnya kuning. Tenggoklah udang airnya dalam. Gunung Sindur pasirnya kuning. Gunung Sindur pasirnya kuning asup luncing. Tenggok udang airnya dalam. Ko Dedi. Ya kalau bangun tidur kepala pusing saya. RT Cun Iya kalau bekas begadang koberi lagi semalam sanit. Tengokin. Iya bangun tidur sanit kepala pusing. Jang. Lagi ngopi ya. Bangun tidur konyingwa, memang kepala pusing Cihani. Dani. Ya kalau bekas begadang Mami Geo, memang lagi semalam. Kalau nasi kering memang. Joko Chandra, rasa-rasanya duren. Kalau menanggung rindu, aduh sayang dari kemarin. Tinggi-tinggi sayang, tinggilah tinggi, aduh sayang, pohon kelapa. Ya kalau memang berbuah boleh, berbuah boleh, masuk lunsing berdaun daun. Aduh sayang, si Nona pergi, Ete Cuneng, si Nona pergi. Aduh sayang, dengan siapa? Ya kalau memang sebulan boleh, sebulan boleh, aduh sayang, setahun jangan. Koeng Pin. Nggak kelihatan dari Koeng Pin. Iya, kamsa Koeng Pin. Ya. Oke baik di sini karena ajan johor ya. Ajan johor nggak keburu kok. Iya, kita break istirahat dulu.